Hai guys, hai teman-temanku semua. Salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan siapakah dia yang cuba mendapatkan simpatimu agar dia tidak kamu lepaskan. Teman-teman, di topik readingan kali ini kita akan menyimak siapakah seseorang ini yang sedang cuba meraih simpati dari kamu agar dirinya tidak kamu lepaskan. Nah, sebelum saya lanjutkan, perlu saya terapkan bahawa genre reading ini tidak semestinya akan resonate dengan semua orang. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan yang dibentangkan. Teman-teman, mohon diberikan semangat serta dukungan semua untuk channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Okey guys, kita mulakan dan kita akan cuba lihat ya, siapakah orang ini yang sedang cuba meraih simpati dari dirimu. Siapakah seseorang ini yang detik ini cuba meraih simpati dari dirimu? Siapakah dia yang sedang cuba meraih simpati dari dirimu? Teman-teman, Queen of Cups. Orang ini seseorang pendengar yang cukup baik ya, seseorang yang mengandalkan emosinya, mendengarkan intuisinya. Dia seorang yang sangat baik hati sebenarnya. Orang yang sangat penyayang, orang yang berhati lembut, orangnya cukup sensitif, tetapi dia seseorang yang memahami emosi orang lain. Detik ini saya menangkap seseorang yang sedang bersedih, sedang galau ya, memikirkan kondisi kehidupannya, seseorang yang banyak memikirkan kamu. Ada perasaan yang bercampur aduk ya, yang hadir dalam hatinya detik ini sehingga benar-benar membingungkan si dia. Seolah-olah ya, perhatian yang dia inginkan tidak lagi dia dapatkan. Dan detik ini saya merasakan energinya yang cukup sepi dan wujud banyak keraguan di hatinya tentang kamu. Orang ini ramai teman-temannya, teman-teman ya. Ramai yang suka berteman ataupun berkawan dengan dirinya. Dia mempunyai lingkungan pertemanan yang agak besar ya. Ramai yang sangat suka berkawan dengan dia kerana dia sering mendengarkan emosi orang lain. Seorang yang sangat memahami akan emosi orang lain. Nah, di sini ada Queen of Wands. Dia juga seseorang yang mempunyai keberanian ya, ketika dihadapkan dengan segala rintangan kesukaran di dalam hidupnya. Orangnya sangat berani. Orangnya sangat berani untuk mewujudkan sesuatu, tetapi beberapa di antara dia ini ya, selain daripada mempunyai karisma yang baik, very charming person, saya menangkap mempunyai keegoan yang luar biasa. Ada kalanya dia cenderung seperti, tidak kira lah ya, sama ada seorang wanita atau lelaki, cenderung ingin mengontrol kamu. Ya, dia seperti need everything under his control, under her control, seperti itu. Dia lebih cenderung ingin mengontrol situasi, mengontrol hubungan, dan orangnya cepat cemburu ya. Orangnya cepat cemburu sekali, dan mungkin banyak pertengkaran kecil yang sering terjadi di antara kalian kerana dia orang yang cepat cemburu. Tetapi orang ini sisi baiknya ya, dia sering memberikan ruang kepada kamu, tidak mengekang ya, sering memberikan kamu kebebasan seperti itu. Orangnya berpandangan positif dan berani mewujudkan sesuatu yang dia inginkan. Okey, di sini ada Eight of Pentacles. Saya menangkap seseorang yang merasakannya seperti, saya tidak tahu teman-teman ya, mungkin sepanjang perhubungan kalian ini dia seperti mulai lelah untuk memperjuangkan hubungan ini. Dia merasakan terlalu banyak yang perlu dilakukan dan beban itu seperti semakin hari semakin banyak, semakin berat untuk dijalankan ya. Tetapi dia masih lagi cuba bertahan kerana masih ada rasa cinta, masih ada rasa ketertarikan, sayangkan kamu. Walaupun dia merasakannya terlalu banyak usaha ataupun keupayaan yang perlu dia berikan terhadap hubungan ini. Walaupun sedemikian, saya menangkap ya, seperti energi yang cukup, how to say this teman-teman ya, begitu lelah untuk menjalankannya, seperti itu. Orangnya sangat fokus teman-teman, sangat fokus ke arah pekerjaan dan mulai merasakan kelelahan detik ini ya. Saya merasakan mungkin dia merasakan hanya perlu ya berjuang sendirian dan keadaan menjadikan dia semakin tertutup.
Dia merasakan dia perlu mengupayakan segala sesuatu itu seorang diri dan semakin banyak hambatan dan rintangannya di hubungan kalian ini. Tetapi walaupun sedemikian, kerana hadirnya Queen of Wands ini ya, saya merasakan walaupun beban itu banyak, rintangan itu banyak, dia tetap mencintai kamu. Tetap merasakan seperti perlu bertahan akan hubungan ini. Tetapi semakin ke sini ya, dia merasakan seperti hanya dirinya yang memperjuangkan kamu. Dan dia mulai merasakan begitu lelah untuk memperjuangkan hubungan ini. Orangnya sangat tertutup sekali teman-teman ya. Detik ini saya tidak tahu apa yang terjadi ya, yang mewujudkan kegalauan ini. Mungkin kalian sedang saling mendiamkan, berjauhan ataupun sedikit komunikasi seperti itu. King of Cups. Kondisi hubungan detik ini teman-teman ya. Wow, di sini ada King of Cups and Queen of Cups guys. Saling merindukan satu sama lainnya, tetapi wujud keraguannya, sesuatu yang membuatkan dia seperti merasakannya, ada sesuatu yang tidak kena di hubungan ini. Saya tidak tahu ya, orang ini masih bertahan dari segi perasaannya kepada kamu, tetapi dia merasakan seperti, saya tidak tahu apakah hubungan ini boleh diteruskan, ataupun dia mulai merasakan ada sesuatu yang bergoyang di sini. Wujud keraguan di hatinya ya, sama ada hubungan ini masih akan tetap berjalan ke depannya atau dia perlu berjuang seorang diri. Tetapi saya melihatkan dirinya yang mencari cara ya untuk memperbaiki kondisi hubungan kalian. Seperti walaupun begitu banyak hambatannya, dia tetap bertahan dari segi perasaannya. Nah, walaupun ada situasi yang bergoyang-goyang di sini, tetapi dia seperti bertegas untuk tetap ya menjalankan ini dengan baik sekali. Walaupun dirinya seperti sudah tidak menentu saat ini ya, sama ada kamu masih ingin melanjutkan ataupun tidak, seperti itu. Orang ini mempunyai kematangan emosi teman-teman. Segala sesuatu tentang kamu ya, dia selami dengan begitu dalam. Mempunyai kematangan emosi terhadap perasaan kamu, orang yang penuh dengan belas asih. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Beberapa di antara dia di sini teman-teman, saya merasakan orangnya cukup matang, mungkin sepantaran atau jauh lebih tua dari kamu. Seperti itu ya. Bottom of the deck di sini ada Six of Swords. Wow. Saya merasakan hubungan kalian ini ya, dengan kehadiran kartu ini, bukan sahaja hubungan yang sudah berjalan ya untuk beberapa waktu, tetapi saya menangkap energi hubungan yang sudah semakin berenggang. Saya tidak tahu siapa yang ya menjauhkan diri daripada satu sama lainnya, tetapi hubungan yang semakin berenggang ya, seseorang yang semakin berpergian meninggalkan koneksi ini. Ini mungkin energi kamu ya yang sudah tidak mahu lagi bertahan, sehingga membuatkan dia merasakan ada goyang-goyangnya di hubungan kalian ini. Tetapi dia seperti ingin memperbaiki diri, ingin mengejar kamu lagi dan benar-benar berusaha ya, walaupun terpaksa berjuang sendirian, dia tetap bertahan mencari solusi, mencari cara ya bagaimana untuk mengembalikan kamu ke pangkuannya. Dia benar-benar risau akan hubungan ini detik ini ya. Banyak keraguan di hatinya. Kita akan lihat lagi teman-teman. Mengapakah dia bertindak? Mengapakah dia bertindak untuk meraih simpati kamu detik ini? Mengapakah dia ingin mendapatkan simpati kamu detik ini di dalam hubungan ini? Mengapakah ada perlunya untuk dia bertindak mendapatkan ataupun meraih simpati kamu detik ini? Wow, Page of Wands. Kamu tahu teman-teman, detik ini dia seperti seseorang yang benar-benar penasaran ya. Benar-benar ingin tahu. Ingin mengabari kamu, tetapi dia seperti uncertain, unsure akan tindakan ini. Dia seperti sudah kurang sabaran untuk mengabari kamu. Pada waktu yang sama, banyak tanda tanya yang timbul di hatinya. Seperti sesuatu yang membuatkan dia meragukan kamu. Detik ini mengapakah dia ingin mendapatkan simpati kamu? Kerana banyak pertanyaan di mindanya. Sesuatu yang dia ragukan tentang kamu. Mungkin perubahan-perubahan yang kamu berikan sehingga banyak tanda tanya yang tidak terjawab. Ketika dia merasakannya, mungkin ya, kamu seperti mungkin hilang minat, tidak mahu lagi mengabari dirinya, tidak mahu cari tahu ya. Banyak tanda tanya yang tidak terjawab. Dan dia perlu menggunakan taktik lain ya, cara lain untuk mendapatkan kabar daripada kamu. Nah, salah satu daripadanya, dia mungkin bersikap keanak-anakan untuk meraih simpati kamu. Nah, orang ini sebenarnya teman-teman ya,
Dengan kehadiran Page of Wands ini, dia memang bersikap keanak-anakan. Kamu lihatkan saja daripada gambar di kartu ini ya. Seperti gambar seorang anak-anak kecil. Dan ada kalanya dia bersikap seperti keanak-anakan dengan kamu. Tidak kira lah ya, sama usianya masih muda ataupun saya menangkap usia yang sebenarnya sudah agak tua. Tetapi dia bersikap keanak-anakan dalam hubungan ini. Dan dia masih ya menggunakan taktik yang sama untuk meraih simpati daripada kamu. Dengan harapan, ketika dia menggunakan taktik seperti ini, dengan harapan kamu akan dengan cepat ya menghantar kabar berita, mencari tahu akan kabarnya, berkomunikasi lagi dan menjalankan koneksi ini seperti biasa. Sebenarnya dia sudah ingin beraksi, ya, tetapi dia seperti uncertain ya, tidak pasti, maka melengah-lengahkan aksinya kepada kamu. Padahal teman-teman ya, hatinya seperti sudah begitu cemas, ingin mencari tahu akan hal kamu detik ini ya. Kita cuba lihatkan, seperti apakah perasaan kamu ke dia detik ini. Too many cards guys. Seperti apakah perasaan kamu kepada dia detik ini? Mengapakah ya, seperti apakah layanan kamu kepada si dia sehingga dia perlu ya menggunakan taktik ini demi meraih simpati daripada kamu? Seperti apakah layanan kamu kepada dia detik ini? Wow, Queen of Swords. Kamu berpaling ya ke belakang seperti I've got no eyes to see. Kamu seperti sudah malas melayan orang ini, ada yang sudah memutuskan koneksi, ada yang bertegas untuk pergi. Jikalau kamu masih bertahan ya, kamu tidak berapa mengabari si dia lagi, tidak seperti dulu, tidak mencari tahu akan dirinya, tidak seperti di awal hubungan. Nah, kamu lihat ada seorang gadis yang memalingkan ke belakang ya. Maknanya belakang itu facing you right now ya, seperti tidak mahu lagi melihat ke belakang. You are now looking forward for something new. Kamu ingin mencari sesuatu yang baru, seolah-olah menata masa depan kamu tanpa dirinya. Dalam arti kata lain, sama ada kamu sudah putuskan dia ataupun kamu seperti benar-benar nekat ya untuk meneruskan hidup kamu ke depannya tanpa dirinya. Keputusan ini teman-teman ya, sama ada keputusan seperti memutuskan sepihak tanpa pengetahuannya ataupun kamu agak terburu-buru dalam memutuskan, dalam mengambil keputusan ini. Nah, beberapa di antara kamu di sini mungkin seorang janda atau duda atau dia seorang janda atau duda ya. Tetapi kamu seperti ingin menata masa depan kamu tanpa dirinya. Sehingga banyak yang tidak kamu ceritakan lagi ya kepada dia. Mungkin sebelum ini kamu sering curhat. Kini kamu seperti tidak lagi mengabari, tidak sharing story, tidak mengabari si dia. Sehingga membuatkan dia begitu penasaran dan terpaksa menggunakan taktik keanak-anakan bagi meraih simpati daripada kamu. Tetapi kamu seperti udah malas melayan ya. Kamu seperti lebih ingin bertindak sendirian. Kamu lebih baik begini menurut kamu ya. Lebih baik diputuskan sahaja jikalau tidak ada kepastian yang dia berikan. Kamu benar-benar nekat untuk pergi di sini. Bertegas untuk tidak lagi ya mengabari si dia. Kita lihat lagi teman-teman ya. Bottom of the deck. Wow, di sini teman-teman ya. Ace of Cups. Saya merasakan orang ini ingin merenewal ya, mewujudkan harapan baru dengan kamu. Dia masih lagi berharap dan ingin renewal hubungan kalian. Beberapa di antara kamu di sini mungkin ini hubungan baru, tetapi saya lihat teman-teman ya, orang ini seseorang yang sudah kamu kenali. Dan dia seperti sangat berharap agar diberikan kesempatan untuk renewal, memperbaharui, memperbaiki koneksi hubungan kalian ini. Tetapi kamu di sini sudah memalingkan ya badan kamu dan tidak mahu lagi melihat ke belakang. Sesuatu yang sudah kamu putuskan, kamu tegaskan, no second thoughts. Kamu tidak mahu lagi mempertimbangkan. Nah, jelas terlihat daripada kartunya. Padahal dia di sini masih lagi mengharapkan perasaan dan hati kamu. Tetapi ya seperti terpaksa akur dengan ketegasan kamu. Maka di sini menjelaskan mengapa ya dia masih berharap diberikan kesempatan kedua untuk memperbaiki hubungan kalian. Kita cuba lihatkan lagi teman-teman. Orang ini benar-benar pakai hati detik ini ya, dengan harapan yang kamu akan memberikan kesempatan kedua kepada dirinya. Ketika segala taktiknya gagal,
Dia cuba mendapatkan simpati kamu dengan memberikan impresi bahawa dia begitu dalam posisi yang begitu menyedihkan, dia keseorangan, tidak ada orang yang membantu, dia terpaksa berjuang sendiri. Dengan harapan ini dapat melembutkan hati kamu kerana dia sedar kamu orang yang tegas. Sekali kamu putuskan yes or no, kamu akan berpegang kepada keputusan itu. Maka tidak ada cara lain untuk mendapatkan simpati ini dari kamu. Maka dia gunakan taktik ini. Seperti dia bersendirian, terpaksa berjuang diri, dia masih lagi mencintai kamu dan berada dalam posisi yang begitu kesepian detik ini. Dia seperti cuba melakukan sedikit manipulasi. Mungkin ada kata-kata yang seperti ingin melembutkan hati kamu kembali agar kamu kembali bersimpati dengan dirinya. Orang ini pandai menggunakan emosi untuk menarik kamu lagi. Padahal dia sedar kamu orang yang mengandalkan logika dan kamu tidak akan pakai hati. Cara ini mungkin tidak akan berkesan, tetapi kerana cara ini mungkin last resort sesuatu yang terakhir buat si dia gunakan juga. Seperti ingin menggunakan emosi, kata-kata tertentu untuk memujuk hati kamu. Padahal kamu di sini benar-benar bertegas untuk pergi. Kita cuba lihatkan siapakah orang ini Siapakah dia yang cuba mendapatkan simpati kamu agar diberikan kesempatan kedua, agar dia dapat kembali lagi di pangkuan kamu. Kita cuba lihatkan di sini. Siapakah orang ini? Okey teman-teman, saya menangkap gambaran orang yang benar-benar dari segi hati dan perasaan dia seperti tidak akan berpaling ke lain hati. Dia seperti menemukan kenyamanan itu dengan kamu. Maka dia tidak akan begitu mudah berpaling ke lain hati. Setelah menemukan kenyamanan itu dengan kamu, dia merasakan ada kestabilan dari segi perasaan dia dengan kamu. Orang ini orang yang mungkin hari daripada keluarga yang besar, ataupun saya tidak tahu mungkin ada beberapa di antara kalian di sini pernah tinggal serumah dengan si dia. Ataupun dia ini hadir daripada pertalian kekeluargaan. Mungkin cousin brother, cousin sister, ada pertalian darah seperti sanak saudara. Tetapi yang pasti saya menangkap energi seseorang yang hadir daripada keluarga yang cukup besar. Di sini ada beberapa di antara dia ini yang tidak diberikan kesempatan untuk mengenali kamu dengan jauh lebih baik. Pertemuan di antara kalian ini begitu singkat sekali dan dia seperti ingin kesempatan untuk mengenali kamu dengan jauh lebih baik, tetapi kamu mulai menarik diri. Dan dia merasakan begitu beruntung dapat berkenalan dengan kamu. Beberapa yang lain teman-teman baru-baru ini mendapat sedikit keberuntungan yang kecil. Saya tidak tahu mungkin dia dibantu oleh keluarganya. Dari segi keuangan, sesuatu yang dibantu secara kecil-kecilan. Seperti itu Orangnya tua teman-teman orangnya lebih tua, orangnya cukup sensual dan dia orang yang cukup berpengalaman. Beberapa di antara dia di sini pernah jatuh bangun dalam sebuah hubungan, pernah gagal dalam sebuah pernikahan, tetapi jikalau dia tidak pernah bernikah, dia orang yang masih lagi solo sehinggalah detik ini. Mungkin tidak pernah bernikah, di usia yang sudah semakin meningkat dia masih lagi sepi seorang diri. Mungkin banyak jatuh bangun dalam hubungan yang tidak jadi untuk bernikah, jodoh yang tidak tepat dan dia masih lagi bersendirian. Beberapa di antara dia yang lain dia memberikan kamu kebahagiaan yang cukup singkat sebelum dia take off, pergi meninggalkan kamu. Ada yang berundur di sini. Ada yang sudah pergi meninggalkan kamu di sini. Nah, kalian sesuaikan energi mana yang ketarik. Di sini teman-teman orangnya pintar, orangnya banyak akal, orangnya banyak pengalaman dan banyak cara. Ketika Snake hadir bersebelahan dengan Lilith, wow, ini teman-teman sama ada kamu dengan dia merupakan sama-sama sudah berada di usia yang agak meningkat, dalam lewat 48 ke atas, 60 ke atas. Saya menangkap kamu dengan dia ini sudah dalam usia yang sudah cukup matang. Beberapa di antara dia di sini pernah membohongi kamu, pernah menghadirkan orang lain dan banyak yang dia tutupin. Tetapi entah mengapa walaupun ada hambatan yang seperti itu, beberapa di antara kamu hubungan ini masih berjalan. Surprisingly kerana mungkin ada persefahaman yang lain, kamu dengan dia masih berjalan. Kerana dia sangat pintar untuk mengekalkan kamu di sampingnya.
Nah, ada energi itu. Saya menangkap ada energi penutupan seperti berbohong, menghadirkan orang lain, dan juga sesuatu yang memperlihatkan ya keributan ataupun kerumitan pikiran orang ini. Orang ini banyak akalnya, banyak caranya. Ada kalanya kamu merasakan hubungan ini begitu rumit sekali ya untuk dijalankan dengan si dia. Banyak yang dia tutupin dan orang ini banyak berrahsia dengan kamu. Ketika kamu merasakan kamu sudah mengenali si dia, kemudiannya kamu terungkap sebuah kebenaran yang benar-benar ya memberikan kamu surprise, terkejut. Ada kebenaran yang terungkap, bahawa ada rahasia yang terungkap daripada si dia. Mungkin at later stage ya, di hubungan kalian, baru kamu menyedari ya, ada perkara-perkara tentang si dia ini yang tidak kamu ketahui. Detik ini teman-teman, orang ini sedang melamunkan kamu, banyak energi perenungan ya, memikirkan kamu dengan begitu mendalam sekali, merindukan kamu dan mulai merasakan ya, ada perubahan di hubungan kalian. Dia mulai merasakan yang kamu ini mulai menarik diri. Mulai menarik diri dari segi perasaan, mulai menarik diri dari segi emosi dan mulai menghindar daripada dirinya. Ya benar ya teman-teman, Coffin. Ada yang sudah memutuskan untuk pergi menamatkan hubungan ini. Detik ini saya menangkap energi si dia yang merasakan ya, benar-benar kehilangan kamu. Nah ini menjelaskan mengapa ya, dia mulai merindukan diri kamu. Dia merasakan kamu sudah mengakhiri hubungan dengan dia, sama ada diputuskan sepihak atau dalam diam kamu berundur dari koneksi hubungan ini. Wow teman-teman, orang ini masih mengharapkan kamu ya. Dengan hadirnya kartu star ini benar-benar ketema. Seseorang yang ingin meraih simpati kamu, saya tidak tahu ya, dia tidak mempunyai cara lain. Keributan dengan mencari cara ya, bingung dengan mencari cara, maka dia gunakan taktik ini agar dia dapat meraih simpati kamu untuk mengekalkan dia di sampingmu. Dia tidak mahu kamu lepaskan dia. Dia begitu nyaman dengan kamu. Kerana mungkin kamu di sini banyak membantu ya, sering memberikan dia keberuntungan yang kecil yang sudah banyak kali kamu lakukan. Jikalau dia kehilangan kamu, tidak ada orang lain yang akan membantu dirinya. Dia juga tidak tahu ingin bergantung dengan siapa. Tidak ada orang lain yang boleh diandalkan selain kamu. Tetapi terlihat dengan jelas ya, taktik ini mungkin tidak akan berhasil kerana kamu sudah memalingkan ke belakang. Kamu tidak mahu lagi memberikan peluang kedua kepada si dia. Menurut kamu ya, orang ini banyak tidak jelasnya. Dia juga mungkin memanfaatkan kebaikan kamu. Sering-sering ya, kamu yang perlu memenuhi segala kebutuhannya. Dan ini tidak menguntungkan kamu, hanya menguntungkan si dia. Maka kamu bertindak untuk pergi. Tetapi dia sedang cuba ya, menggunakan taktik ini dengan kehadiran star untuk meraih simpati kamu. Dia tidak ada cara lain teman-teman selain daripada mendapatkannya, meraih simpati kamu terhadap dirinya. Beberapa di antara dia di sini, saya tidak tahu dia atau kamu ya, orang yang berkedudukan, tetapi mungkin ya kesepian seperti itu. Energi yang lainnya teman-teman ya, saya melihatkan banyak pengaruh di hubungan kalian ini. Banyak gosip-gosip yang sedang berkumandang ya, seperti saya tidak tahu sama ada dia ataupun kamu yang agak terpengaruh dengan omongan-omongan orang di sekitar kalian. Saya menangkap lebih ke arah dia yang seperti sama ada dipengaruhi ya. Keputusan dia kepada kamu ini banyak dipengaruhi oleh teman-temannya, kawan-kawannya, keluarganya. Saya lebih menangkap ke arah teman-temannya. Ada kalanya dia mendengarkan kata-kata teman-temannya dan tidak mendengarkan apa yang patut didengarkan. Orangnya teman-teman cenderung anxiety, cenderung depresi. Dan ada kalanya walaupun mempunyai ya, keteguhan daripada segi pendirian, tetap juga ya terpengaruh dengan omongan orang lain seperti itu ya. Dan saya menangkap orang ini bukan saja sebatas ingin meraih simpati kamu, tetapi dia seperti ingin mendapatkan kabar atau ingin mengabari kamu dalam waktu dekat ini. Masih lagi ingin ya interact with you seperti itu. Kita cuba lihat lagi teman-teman ya. Apakah yang menyebabkan dia cuba mendapatkan simpati dari kamu kini? Mengapakah dia menggunakan taktik ini? Mengapakah dia ingin mendapatkan simpati daripada kamu? Mengapakah terpaksa dihadapkan dengan situasi yang seperti ini dari pihaknya? Sehingga terpaksa ya
mendapatkan simpati kamu. Mengapa seperti ini ya? Six of Wands, teman-teman, sebenarnya daripada kartu atas ini ya sudah menjelaskan mengapa dia perlu sampai ke tahap ini untuk mendapatkan simpati kamu, kerana kamu bertindak untuk pergi. Di sini jelas terlihat teman-teman ya, dia mulai merasakannya ditinggalkan, hilang dukungan, hilang support, kamu tidak lagi membantu, kamu tidak lagi follow ya, kamu tidak mahu lagi memperjuangkan dirinya. Ketika dia merasakan kamu mulai pergi, tidak mahu lagi membantu, tidak mahu lagi support ya, tidak mahu lagi mendukung dirinya, dia merasakan dia mulai ya kehilangan kamu. Kita lihat lagi ya, mengapakah dia perlu sampai ke tahap ini untuk meraih simpatimu? Kerana hubungan kalian sudah tamat. Ya, kamu seperti tidak mahu lagi dia berada di dunianya kamu. Kamu ingin menyingkirkan dia dari dunianya kamu. Menurut kamu di sini, ini semua sudah berakhir. Ketika kamu putuskan atau dia bertindak pergi meninggalkan, it's over. Dia mungkin ya, beberapa di antara kalian mungkin LDR atau orang ini sudah pergi ke luar negara. Maka kamu jadikan jarak ini sebagai sesuatu yang lebih jelas. Kalian tidak sepatutnya bersama lagi. Kamu sudah mengakhiri hubungan ini. Dan dia tahu mungkin dia tidak berpeluang lagi untuk memasuki dunia kamu. Nah, ini yang membuatkan dia menggunakan taktik ini demi meraih simpati kamu. Menggunakan cara lain, cara psikologi lain untuk mendapatkan simpati kamu lagi. Di sini teman-teman, Four of Cups. Nah, kamu lihat saja gambar kartu, gambar di kartu ini ya. Kucing ini juga turut memalingkan wajahnya. Like, I don't care. Seperti itu. Ini gambar yang agak sinkron ya dengan gambar ini di pihak kamu. Kamu tidak mahu lagi memberikan segala perhatian kamu kepada dia. Kamu merasakan orang ini cukup membosankan kamu. Selain daripada memanfaatkan kebaikan kamu, perlu kamu perjuangkan, segala kebutuhannya perlu kamu penuhi. Kini kamu, I've got no more eyes to see. Kamu lihat saja, saya tidak tahu ini gambar kucing atau apa ya. Tetapi kamu lihatkan ya, kucing ataupun apa saja ya berpaling ke arah sebelah kamu. Kamu tidak mahu lagi melihat ke arah sebelah dia. You really got no more eyes to see. Kamu memilih untuk tidak memandang lagi, tidak mahu ambil tahu akan dirinya. Biarlah dia ya yang bertanggungjawab dengan hidupnya, apapun yang ingin dia lakukan, biarlah dilakukan. Kerana kamu mulai bosan dengan koneksi ini. Maka kamu tidak mahu lagi melihat ke arah dia. Jikalau ini sudah berakhir, biarkan begitu sahaja. Tetapi jauh yang sesuatu yang tidak kamu sedarkan ya, orang ini masih lagi ingin menghubungi kamu. Kita lihat lagi ya, mengapakah dia perlu mendapatkan simpati kamu. Daripada 3 kartu ini teman-teman, sudah jelas terlihat. Sebenarnya ya, situasi hubungan kalian ini ya, adalah sesuatu yang membuatkan kamu tidak puas hati. Kamu tidak puas hati dengan bagaimana ya, hubungan kalian ini berjalan. Bagaimana dia melayan kamu, bagaimanakah dia menganggap kamu dalam hubungan ini. Maka ketika berterusan seperti ini, membuatkan kamu bertindak untuk pergi. Maka ini menjelaskan mengapa dia terpaksa menggunakan cara lain untuk mendapatkan simpati kamu. Kita lihat lagi ya, apakah tindak tanduk kamu sehingga membuatkan dia terpaksa meraih simpati daripada kamu. Ini jelas terlihat ya daripada gambar di kartu ini ya, kamu sudah tidak mahu melayan orang ini. Wow, di sini ada Moon. Kamu mulai menutup akses, guys. Kamu benar-benar ya, saya tidak tahu apa yang kamu lakukan di sini. Sama ada kamu memblokir, kamu mendiamkan dia, tidak mahu berkomunikasi, tidak mahu langsung memberikan kesempatan untuk dia mendekati kamu. Contoh yang paling mudah ya, mungkin dia texting ataupun dia terjumpa kamu dan dia memberitahu apa kata kita keluar bersama. Tetapi kamu memalingkan belakang kamu. Kamu seperti sengaja mewujudkan pelbagai alasan. In another word ya, kamu menyukarkan dia untuk mendekati kamu. Pelbagai sempadan, pelbagai benteng yang kamu bina agar dia tidak berkesempatan untuk mendekatkan dirinya dengan kamu lagi. Kamu bertindak untuk seperti memberikan dia pelajaran atau benar-benar ingin tegas memberitahu dia jangan cuba mendekati dengan kamu lagi. Kamu tutup akses di sini. Maka di sini teman-teman ya, ketika dia merasakan ya, tidak banyak yang dapat dia ketahui tentang kamu, tidak dapat mendekatkan dirinya dengan kamu, memang tidak ada cara lain lagi.
maka dia menggunakan taktik ini dengan meraih simpati kamu. Ketika segala-galanya gagal, apa yang perlu dia lakukan? Gunakan cara psikologi, teman-teman, untuk mendapat simpati kamu, agar kamu melembutkan hati kamu. Dia seperti mengenali titik kelemahan kamu itu di mana. Walaupun kamu seorang yang mengandalkan logika, pasti hati kamu lembut, hati kamu baik. Maka dia menggunakan kata-kata untuk membujuk, sama ada memanipulasi. Nah, ini ular ini berbelit-belit mencari cara agar kamu melembutkan hati kamu dan kembali membuka akses bagi dirinya. Ketika semua cara gagal, there is no more way, tidak ada cara lain, maka terpaksa meraih simpati kamu kerana kamu menutup akses di sini. Perubahan yang jelas kamu berikan. Wow, di sini benar teman-teman. Speaking of membina benteng, kamu benar-benar membina sempadan dengan orang ini. Saya menangkap kamu memilih untuk tidak berkomunikasi, walaupun sebenarnya jauh di hati kamu ada rasa sayang. Tetapi rasa sayang itu semakin pergi, semakin pudar. Ada kalanya kamu juga di sini tidak pasti tidak tahu mengapa apa yang berlaku sebenarnya sehingga perasaan ini mulai berenggang. Kamu mulai dingin, kamu juga you can't explain yourself. Apa yang membuatkan kamu ini dingin seperti ais? Pada awalnya begitu meminati, begitu mengejar tetapi kini kamu mulai dingin dan kamu juga tidak dapat menjelaskan what is going through your system. Apa yang terjadi di hati kamu sehingga benar-benar membekukan hati kamu kepada dirinya. Menurut kamu di sini, teman-teman menjalankan hubungan ini dengan orang ini benar-benar bikin kamu pusing. Terlalu banyak pusingnya sehingga kamu bertindak untuk memberanikan diri, memutuskan pergi. Dan dia di sini apa yang terjadi? Bertahan. Dia masih lagi bertahan dan tidak berjaya move on. Detik ini dia merasakan sangat kehilangan kamu. Sangat merindukan kamu 2 bulan di sini. Sangat merindukan kamu dan dia tidak dapat melepaskan kamu seperti mana kamu berjaya membebaskan diri kamu dari koneksi ini. Semakin kamu pergi, semakin dia mencari. Semakin kamu berenggang, semakin dia bertahan. Maka dia tidak ada cara lain selain daripada mendapatkan simpati kamu. Wow, di sini 9 of Swords, guys. Siang dan malam memikirkan kamu. Siang dan malam mencari cara agar kamu bersimpati dengan dirinya. Menurut dia dia tidak ada orang lain, teman-teman. Dia tidak ada orang lain lagi yang akan bersimpati dengan dia kecuali kamu. Orang lain tidak akan melembutkan hati untuk dia. Tetapi kamu berbeza. Dia tahu titik kelemahan kamu itu di mana. Dia tahu kekuatan kamu adalah logika, which is bercanggah dengan hati kamu. Maka dia tahu di mana titik kelemahan kamu. Bagaimana untuk menjalankan psikologi ini agar kamu akan melembutkan hati kamu kembali kepada dirinya. Maka dia tidak ada cara lain selain daripada cuba meraih simpati kamu agar kamu melakukan sebuah perubahan, kembali lagi memberi kesempatan itu kepada dirinya. Saya menangkap terang-terangan, teman-teman Kamu di sini benar-benar mengambil keputusan yang pasti. Sesuatu yang sudah lama kamu pikirkan. Sebelum kamu capai ke tahap ini keputusan ini, sebenarnya sudah lama kamu pikirkan isu ini. Jatuh bangun dalam sebuah keputusan apakah kamu patut stay atau pergi. Tetapi walaupun sudah sekian lama memutuskan akhirnya kamu capai keputusan untuk lebih memfokuskan ke pekerjaan. Tidak lagi menghiraukan dirinya, lebih baik fokus ke arah making money Di sini ketika dia melihatkan kamu semakin mandiri, dia tahu tidak ada cara lain lagi kerana dia masih begitu jatuh cinta dengan energi kamu, dengan karisma kamu, semangat kamu, semakin tertarik kepada kamu. Maka tidak ada cara lain lagi dengan cuba membuatkan kamu mengasihani dirinya. Itu yang dia lakukan di sini Okey teman-teman, zodiak terkuat yang terlihat di pembacaan kali ini sepertinya yang mendominasi adalah Capricorn, Pisces. Ya teman-teman, Capricorn dan Pisces mendominasi bacaan kali ini dan turut disertai dengan zodiak yang lain seperti Pisces, Cancer, Scorpio. Lebih mendominasi adalah energi Pisces. Zodiak yang lain terlihat di sini Aries, Leo, Sagittarius. Saya lebih menangkap ke arah Leo dan Sagittarius. Gemini, Libra, Aquarius. Lebih ke arah Aquarius dan Gemini, teman-teman. Capricorn, Taurus, Virgo, and of course
Capricorn mendominasi. Seperti itu. Baik teman-teman, kita cuba lihatkan lagi ya. Seperti apakah perasaan dia ke kamu ketika dia mungkin merasakan ya, simpati ini tidak dia dapatkan dari kamu. Kerana kamu memaling ke belakang di sini ya. Kamu tidak mahu melihat dia. Begitu juga kartu ini. Maka ketika dia merasakan simpati ini juga gagal. Simpati yang ingin dia raih dari kamu juga gagal. Kita cuba lihatkan seperti apakah perasaan dia kepada kamu. Mungkin ada sesuatu yang dia harapkan. Ketika dia ingin meraih simpati dari kamu ya, mungkin ya ini seperti hanya semester yang akan menentukan ya sama ada kalian akan terhubung ke depannya nanti. Tetapi kita cuba lihatkan seperti apakah perasaan dia kepada kamu detik ini ketika dia merasakan ya mungkin last resort. Sesuatu yang terakhir yang dapat dia wujudkan dengan meraih simpati kamu. Jikalau ini gagal, bagaimanakah perasaan dia ke depannya? Wow, teman-teman, dia benar-benar masih ingin ada penyatuan dengan kamu ya, reconciliation. Dia sangat berharap teman-teman kamu akan membuka akses agar dia dapat bersatu lagi dengan kamu. Berikan dia kesempatan itu. Nah, ini yang dia harapkan. Dia masih ingin bertegas untuk bersatu dengan kamu. Ini perasaan dia detik ini. Kita lihat lagi ya. Ketika dia ingin meraih simpati daripada kamu, dia seperti berjanji dengan dirinya. Saya lebih menangkap ini ya. Sesuatu yang ingin dia lepaskan. Dia mungkin nekat untuk melepaskan orang masa lalunya, atau dia berharap yang kamu akan melepaskan orang masa lalu kamu demi penyatuan ini. Saya tidak tahu, dari tadi saya menangkap seseorang yang hanya ingin memiliki kamu untuk dirinya. Orangnya kuat cemburu, teman-teman. Bila dia kuat cemburu, dia tidak mahu melihat kamu dengan orang lain. Bukan saja menggunakan simpati semata-mata ya untuk memiliki kamu, tetapi juga kerana ada perasaan cemburu. Maka dia gunakan apa saja metode yang ada untuk mengekalkan kamu, tetapi kamu di sini bertegas untuk pergi. Wow, di sini teman-teman. This is the moment of a lifetime, true love. Dia merasakan cinta sejati, cinta abadi dengan kamu. Di sini ada soul connection di antara kamu dengan orang ini. Dan dia tidak mahu terlepas daripada koneksi ini kerana dia merasakan cinta sejati daripada dirimu. Nah, di sini dia mungkin terlambat kerana kamu benar-benar tegas untuk pergi. Forgiving and learning. Dia banyak mempelajari daripada kesilapannya melalui hubungan ini. Ketika kamu bertindak untuk menutup akses dan pergi ya, ketika mungkin simpati ini tidak dapat dia raih dari kamu, dia banyak mempelajari daripada kesilapannya. Detik ini saya merasakan energi penyesalan yang cukup dalam ya. Ketika dia menyadari bahawa tidak ada orang lain yang dapat membantu dirinya, jikalau dia gagal mendapatkan simpati ini dari kamu, dia seperti memasrahkan hubungan kalian ke tangan Tuhan agar semesta membuka jalan ya, supaya kamu tergerak untuk membuka akses lagi. Banyak yang dia pelajari. Di sini dia seperti benar-benar rasa bersalah, ingin mendapatkan kemaafan kamu ya, kerana dia merasakan mungkin dia tidak akan diberikan peluang kedua itu. Teman-teman, kita cuba lihatkan di sini ya, apakah yang ingin dia sampaikan ke kamu detik ini melalui pembacaan hari ini. Jikalau ya seseorang yang ingin meraih simpati kamu ini gagal, katakanlah dia gagal ya, kerana banyak yang memaling, kamu benar-benar berpusing ya, tidak mahu memandang ke arah dia, tidak mahu memberikan dia kesempatan itu. Apakah yang ingin dia katakan ke kamu detik ini? Kita cuba lihatkan di sini ya. I am waiting patiently, teman-teman. Dia masih lagi dengan penuh kesabaran menanti kamu. Walaupun di sini kamu sudah tidak mahu lagi ya melayan dirinya. I am not financially stable. Saya menangkap daripada kartu ini ya. Orang ini menyedari yang dia tidak stabil dari segi keuangan. Dia mungkin, teman-teman, masih lagi memerlukan bantuan kamu. Mungkin dia meraih simpati agar kamu dapat membantu ya, secara kecil-kecilan. Saya tidak tahu sama ada dia lakukan ini dengan cara yang ketara, tetapi dia ingin beritahu kamu yang dia belum lagi stabil dari segi financial. Itu yang membuatkan kamu ya bertindak untuk memutuskan. Kerana kamu tidak boleh seperti jikalau dia sering mengandalkan kamu di sini. Bagaimanakah kalian dapat meneruskan hubungan ini? I save your text and messages. Kamu tahu dia seseorang yang masih lagi menyimpan segala audio, gambar-gambar lama kamu, textingan kamu yang sudah berlalu ya, masih lagi disimpan di HP-nya.
Dia masih lagi ada kalanya melihat ya, membaca apa yang kamu katakan, apakah ada salah terlihat, sesuatu yang tidak diperhatikan, sehingga kamu bertindak untuk pergi meninggalkan dirinya. Maka dia ingin cari tahu ya, agar dia dapat mempelajari melalui teks-teks kamu, mungkin dia terlepas pandang sehingga terjadinya hubungan kalian yang seperti ini. I find you so attractive. Dia seseorang yang benar-benar tertarik dengan kamu, tertarik dengan kejelitaan, ketampanan kamu, dan dia benar-benar tidak mahu melepaskan kamu pergi. I still feel the pain. Detik ini teman-teman ya, ketika dia gagal mendapatkan simpati kamu, dia masih lagi merasakan kesakitan itu. Dia masih merasakan kesakitan itu jauh di dalam batinnya. Kata-kata yang terakhir, I feel so happy with you. Dia orang yang sangat bahagia dengan kamu dan tidak mahu melihatkan kamu pergi. Maka jikalau terpaksa menggunakan taktik seperti ini, meraih simpati kamu, dia tetap akan menjalankan. Walaupun ya terlihat begitu desperate ya, sehingga menggunakan taktik mendapatkan simpati, tetap akan dia jalankan. Kerana dia tidak mahu kehilangan sosok kamu. Walaupun terlihat patetik ya, begitu menyedihkan, sehingga terpaksa menggunakan taktik ya, meraih simpati kamu, tetap akan dia jalankan. Tidak kiralah teman-teman ya, taktik ini akan berjalan ataupun tidak, dia tetap akan cuba meraih simpati kamu. Seperti itu ya. Saya merasakan orang ini yang tidak mahu melepaskan kamu pergi. Mungkin ada perbuatan-perbuatan dia ya, yang banyak terlihat begitu tidak bertanggungjawab. Sudah pasti ya, tidak bertanggungjawab sehingga kamu memutuskan pergi. Dia seperti last minute change, mungkin membatalkan sesuatu dengan kamu, ya, membuatkan kamu benar-benar sakit hati ya. Dan kini dia belajar daripada kesilapan ini dan sudah tidak ada cara lain lagi ya untuk memenangkan hati kamu kembali. Maka terpaksa gunakan cara yang terakhir, yaitu dengan meraih simpati daripada kamu. Kerana tanpa cara ini, kamu mungkin ya tidak akan memberikan kesempatan itu lagi. Tetapi saya lihat teman-teman, ini seperti 50-50 ya. Cara ini juga mungkin tidak akan berhasil bagi dirinya. Tetapi dia tetap menggunakan cara untuk meraih simpati kamu agar kamu berikan peluang kedua kepada dirinya. Okey teman-teman, initial yang hadir hari ini ya, P, S, D, R, V, A, Z, C, B, L, N, E, I, HU. Saya tidak tahu teman-teman, mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang terlibat dengan bidang rawatan, seperti a healer, seorang doktor, seorang nurse, jururawat ya, medical practitioner, seperti itu ya. Mungkin juga seorang doktor seperti itu. Mungkin ada beberapa di antara kalian yang melibatkan diri dengan seseorang yang terlibat dengan bidang perubatan. Ini mungkin energi kamu sendiri atau ini mungkin energi si dia. Okey teman-teman, tema readingan hari ini ya, seseorang yang cuba mendapatkan simpati kamu agar dia tidak kamu lepaskan. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Apa pun yang terjadi, tetap bersemangat and God bless you all. Salam sayang dari saya. Kita jumpa lagi di readingan yang berikutnya. Bye, take good care.